Kardom kadokave solangdo arat lapen Chinthong, Amri, Rongkhang. Rongkhang lindok bangphli, Chinthong lindok bangkethom, Amri lindok banghini a-Karbi arat aphan kadokave aphanta neli ning chingduklo lapen ke nangtum kardom nangpajirlo. Neli pini ison a-video mesen nangthanji aphansi neli live kevang, lasi nanglitum la neli video kelang pejut tha. Lasi neli kethanji abang ke lapu helo, ilitum ahavar Karbi Anglong, Nihang lapen Nyishi, non asapso lam kachepatar sei, chetherak ta meme, chingring ta meme, Karbi abisar kachinine piklo ma lapen aron kerim thekthe piklo ma pusi neli matha damlo. Athema ilitum a-MLA Bidya Sing Engleng hei aphan kachethan updut ahut bangpak ta thangnat ta alam pudunde. Pudunde alamthe ke halatum abang ke hakhi ave, sabut ave, nang ujor ave, pharat ave ke mobile aphan ke bisar thekthelo. Mobile ke keme ta peklanglo, kaheno ta peklanglo, ta mobile aphan ke bisar thekthelo. An kabisar nangji pulo tangte, non Bidya Sing Engleng hei jongsi ahokpet Teron hem osopi pen alangli chepalam kidet, chepalam phongdet pulo tangte Teron hem asor, hala a-osopi abang Teron hem asor aphan chethan nangpo, opei pen pu, o chikle nengpi. Nephan ke omuk Bidya Sing Engleng MLA chekrongset abang nephan son kaino kam nangchomathadet pu alang abang lam chekusor dam nangpo. Lasi Teron hem asor abang Bidya Sing Engleng atum aphan nangdon chevannon, nangrap chevannon, nangkhei nangme chevannon, dak ilitum don angbong chingvaidet sinang. Ilitum keme alam seta kaino alam seta pu Teron hem asor hang paphrang nanglang. Teron hem asor hang nangpo. Teron hem asor hang pensi neli so neli ingjir pen nanglitum chelemdet chekurkidet. Nangli ot me otdet, ot no otdet, ne chepaphu ne hangpaphu, pohoi chingther, nungdai chingther do pute, lake nelitum le mek nahini nu hini nangthekdun long kali seta osopi kechethan alam. Anke non nanglitum banghini aphan nanglitum chetok sar non pu nangpo. La osopi abang jongsi ahoklo nephan, ne ok nangpephodet, ne vi nangpephodetlo, kam me ta nangklemdetlo, kam no ta nangklemdetlo pulo tangte ansi, tangte labangso alam abang pethe un nangji ma, ma ilitum don angbong chepejutdet ma pu ha, chepejutdet nang ma pu hadak ro, don hi angbong chingvai nangpo. Don angbong chingvaisi, jongsi dak chepejutdet chepethepdet nang pulo tangte, anke hakhi abang hala rong asar aphan hangdam lokpo jo ne, nang rong angkang, nang rup angkang, netum dak charvo do, chingchek do, don angbong asap chepatar pesai pesai alam do seta mo lam pangrong na, kepangrong na ho sar, nang ta kaprek aphan than thu na, mum thu na lapen nang ta nane nane rong ber than na, rong tak than na, netum don angbong chepejutdetlo dei. Lasi nang rong ke likbuk kepeklam, likbor kepeklam ke nang sardet kali, netum don rap ta nangpeklam nangji apot, lasi netum don angbong netum chepejutdetlo jo pulote alam amatsi klang kelo lake. An pen ke jongsi Teron hem asor kipu pen ta Engleng asor abang ingtang oi, kajok ta, kajat alam ta kroikre pulo tangte, Teron hem asor abang rong asar aphan report dam nangpo. O dak arong ma kedodun laso abang, arong asar aphan, longki aphan, longsar aphan. Nangsi nangchokim lin, nangsi nangchorak lin, nang kehoi ne kason do ason kor suri kerim, kor pharo kerim, rong marjong nangdolin, rup marjong nangdolin. Nang rat kechan, nang det kechan si pini lam ki kepho, lam phong kepho. Yo, bang palat pen kevang, paleng pen kevang si, ne chepaphu dokok, ne hangpaphu dokok, pohoi chingther dokok, nungdai chingther dokok. Bang ot me otdet, ot no otdet tangho. Kam me klemdet, kam no klemdet tangho. Lasi nang sar along nangle nangkok, lar along nangle nangkok. Lasi lam nangkusor nangkok, ke nangkusor nangkoklo pupo. Anke ra rong asar abang ta pulo tangte ahokpet sakhi doma, sabut doma. Mo ne nangkebisar, ne nangkehut, ne nangkeput arni sakhi avedet, sabut avedet te kepulo. O sakhi ke sabut ke, kethekdun abang le kedo kali tema seta longle mate porthimi ala amat si osopi si kechethanlo. Pulo tangte osopi aphan nangklemveklo ma, nangklemkle ma pu hala tim, Engleng asor pen bang hutpo, putpo, rong asar bisarpo, ansi rong asar pulo tangte kabisar thedung, hala sut ke horbor nam chepujirje. Nibot do, karon do, sonti do, sonbon do, langhe do, langcheng do, perda do, perchung do, lapen ke hima do, kanti do, lapen ajeng do, aroi do, than thili, charchung charchak, arnam archipu theipo, pini ke Nyishi Nihang ai en hoppo. Arjuno hing chongpi, Arjuno hing chongpo, hing chongso, Arjuno sakhi, Arjuno hoidi, Arjuno nibot, Arjuno karon, Arjuno sonti, Arjuno sonbon, pini rong chukim, rop chukim yo, ne rong along, ne rup along. Lamki langno, lamphong langno nanglerok. Apotsi ne hut nangkok, put nangkok, bisar nangkok, kedar nangkoklo. Seta la ok pemelo nang, avi pemelo nang, din re non, bo re non, dei than ta, thili ta, longri ta, longpat ta, rong arnam, rup arnam ta, tharve sar arnam, jangphong sar arnam ta, din re non, bo re non, langhe langcheng, parda parchung, nibot karon, sonti sonbon, ajeng aroi arnam, charchung charchak arnam, din bo re non, dei pini pen ke lamki kepejutlo pu nangji hala rong asar abang ta. Ante arnam ipu ahir padojit nangji. An rong asar pu angkangsai anta Tingleng asor abang kroikre lo tangte, ansi rong asar abangsi, ai, ne longki det, longsar det ke, chihut un-e, chipun un-e, chibisar un-e, chikidar un-e lo. Kangtang pen doithip, kangsak pen doithip. Lam pathak det, ke pathak det, sar alam arjuje, lar alam arjuje, than nak, mum nak, kejoisi kethan abang, kemum abang pu ne sar kangthim, lar kangthim. Pini arong kali, penap arong kali, nitik arong, niyon arong, rong marjong, ru marjong, netum perda duding, perthu duding, netum langhe do, langcheng do, nibot do, karon do aphan ta arkan jet apot, la sangmonit aphan ke, nanglitum pinpo atum le bisar pame marchilo. Nanglitum si ser angthi ke-ot, rup angthi ke-ot, ser angkrung ke-ot, rup angkrung ke-ot. Juar ni kangsok, juar ni kangsai, juar ni karkrung, juar ni karje. Nangtum si thuli otdong, pharla otdong, apap kelin, apun kelin atum apot. An ne kabisar abang tong chokche ma. An nangtum kacheplang abang tong chokche ma apot nangtum pinpomar atum bisar tha pusi, pinpomar atum aphan usor nangpo. Ansi pinpomar atum ta angdeng chipupo. To, non nang habe det dam chotha, ren det dam chotha pu seta, nang sinot dam chotha, meji dam chotha pu seta. Kali, netum lindok amat thor tetik, kathar amat thor tetik, long sangmonit la-an kangtang, la-an kangsak pulo tangte, netum ke pek chiponpo, pai chiponpo, nokbe chiponpo, chaibe chiponpo, nep lonang, engnang lonang pu seta latum a-decision enpo, mate latum si chingvaipo, chingkipo. An ansi bisarji, kidarji, hut peme, put pemeji. Pini pen apara ke son cheplang plelo ma, lason klem plelo ma, nangmek langne, nangno nelo ma, nangno langno nelo ma pu ahut peme, put pemeji. Lasi asime kepetangji ta lake ahir pedoji di, pini pen pare klem plelo puji. Ta asime kepi ahut ta arnam chipujirji, alang charchung arnam, charchak arnam aphan de chipujirlo, Delhi sar arnam, Pator sar arnam, Lindok sar arnam, Kathar sar arnam, Arpanpi arnam, Ajorpi arnam, bini nang bisar pangri arnam, kidar pangri arnam pusi chipuji, nang sera song nang ardon dun, rasi arnam don dunsi pini arni pini ajo ke la-an netum hut nangkok, put nangkok, bisar nangkok, kidar nangkok, nang netum pinpo angno, habe angno kevan ke, lake nangsi netum thike ningke, marat ningke, mareng ningke, bang ok kiri dam, han kiri dam asonsi pini longthu nangchethon, longjok nangchethonsi hut nangkok, bisar nangkoklo pupo. Anke hutpo, bisarpo, ladak jongsi jutdet te jutdetlo, jutje pu ansi longri krehini pinpo, krehini pinpo do-an, sar habe do-an chelang thusi anke bisar thupo. Lahelo Karbi abisar ke. An non abang ke kachihuri dut, East West pu kachihuri dut alam abang ke neli neng ke-oi abang lapulo. Hala punoi punon ta Bidya Sing Engleng aphan aphrang ta hanglo, an aphu keso tanglo, ajat mo chekrongdetlo, an vang thektheplo. Ta la mo tarik 4 arni ke nangli vangpo ma, kali kelang alam ta patini nang. Nangjor unji pu aphan le pinpomar atum ta, la longri krehini atum, pinpomar atum ta bang sar habe amei atum ta kehang kali. Puthe alam atingri achilon abang pachini nang, ya patini lonang. Anpar ke nangliphan nangchethan ta jokpo, nangkipu ta jokpo, an nelitum nangsai pakapo pusi tarik 4 arni kebilo. Arni nanglele ako si hala Sikari Tisso hai atum abang Vophong asar pu abang, halatum abang amane Vophong asar pulone, nete kopi asar lone, neli chinine, la-an ke hala puke neli paren ke, an amat ingsaidet pulo. Hala kangsaidet abang ta, nangtum pinpo abe atum aphansi nanghang tangdetlo apot, nangtum ingsai lang ma ingsaiselo ma, nangtum ingsaiselo te, ba kali seta nangtum aphansi alam ke nangpilerok, alun ke nangpileroklo, seta netum ta rong do rup do, netum ta daksi kaita, aphrang pen ta alam charchakver ke charchakver, netum ta chimutver, chemar, chemaiverlo, likbuk peklamverlo, likbor peklamverlo apot, netum abisar, netum chibisar paphrangdet lang, netum hai ne te mo nangtum ta bisar noi pule berta kepi ta kali. Hala berta an le pithu pen ta alam kavelo. An amat si anke lapu ta berta pi paka, dam paka thuthedet. Anong halatum si tarik 4 ke ahok haklo dei pu bang keto, kedutang aru si a-ok vanpidet. Bang ketotang apham si avohar vanpidet, avorek vanpidet, TV lo. Lasi bang apham sing vandet, bang apham dong vandet, bang arupat vandet, bang aruphong vandet ke adai do. Lasi non abang Bidya Sing Engleng aphan le kejor nangji kalilo. Hala bisar paphrangdet atum aphan abang si bisar thu pame nangkokpo Karbi aron ateng pulote. An lasi non neli kamatha dam abang ke, isi abang ke neng ke-oilak alam abang ke kipu atum do je. Lahai apinpo vailo le, lahai apinpo atum le, lake thang asuri le, bang chomang si jonglok apinpo le pu amen neli pupelo ta lapu neli news ala kene, mobile along si neli theklonglo. Lapu kali, chomang aphan de atum si pakleng. Yo, neli nangthanpo. Ladak ke The Series of Jaintia King ke The series of Jaintia king were series of Brahmin, latum ke Brahmin king. Brahmin king mane Brahmun na angthun si latum ke chu kedo. Athe non dak pudaklo. Including Kedarwar Roy, lapen ke Dhoneswar Roy, Kendarpa Roy, an lapen ke Manik Roy. Halaso Jayanta Roy, laso angthun si Chomang atum ke aphi, netum ke Brahmun atum ke un-elo pusi ha Sylhet pen netum ke ha, nor ke nangtum Norteng Nongba damtanglo apot, Norteng Nongba kedam an ke netum ke nangdun un-elo pusi halaso ahut pensi lasi Chomang atum aphan kepe. An Chomang atum aphan te Karbi atum si recho ke klenglo. Seta halaso ahut Karbi atum recho kecho longledet alam ta neli nangthanpo. Halaso ahut nangkat nangkatlo Mungri Mungram along ta recho dolang Karbi atum. Ha sot recho Rukathang Rongphar arni pen tu ke Karbi atum ke lake la non Christian atum a Christabdot pu ningkan 2000 ahut kali lake haphrang lang. An laso ahut pen ta Karbi atum ke recho do-etlo. Chomang atum ke aphi si recho nangchodun. An Chomang atum arecho pen Karbi kachetong ke la Prabhat Roy pu arni lo jo. Lahelo jo Prabhat Roy arni pulo tangte 500 ningkan 16. 500 ningkan pensi recho cholo. An ningkan 16 lang samunit recho kecho. 516 ra, 500 ra ningkan 16 aningkan si laso amonit recho cho. Laso ahut ke Karbi atum ke Sotenga pu arong. Sotenga mane the cherop, the so the cherop chom. Chomang alam. Lasi Chomang atum ke pingansu aphanta kalok katenga pusi kipu. An labangso hadak kedo ahut lasi dorapet. Dorapet si hadak latum si recho, latum recho along si Karbi atum ta dodunlo. Kedodun alamthe abang ke ha, biso koida recho abang, laso ahut recho cho, aneng ke-oilo recho cho chedetlo. Asomar aphan, Rengbonghom aphan ta chepekpe ako lomso. An amat anke, lasi haladak si Karbi atum ke, Karbak atum kachingrum un-e ako lang lake. Lasi Karbi atum ke hadak Sotenga dokoklo, amatsi alun ta keplanglo. Chudit kedo Sotenga, Sotenga kedo boipa abang Prabhat Roy kaparaja nangpangri akhei yonai don pen nangrungsika. Non ke sengkan abong ya, pok aphan ta kupu ma, ke boidet ili, boidet ili katura, amatsi longthekpo tangka. Si nanglok santok riso basa, riso basa mon kramsa, riso tok dover ma rong vangthar, riso basa nangkethek ra yon tiya damra nangchengvai lintha. Tangka le ave seta dolang hon kipen lahar recho kroi ma kroikre ma pu kipu arni lo lake. An non kachihuri isi abang ke, lake, kadokave ta non hapu chepangtanglo, netum ke Waisong si kethe, Waisong arni pu, Waisong komat arni si kedodun. Pulote lahelo jo, Waisong kedodun ke, Dhon Manik Roy arni si Waisong dun. Nangchobei pute Norteng dam nang, hadak arlong athak ta ketok do. Laso ahut si Waisong kedodun, Waisong arje mepik, rechopi abang aneng dokdet Waisong aphan. Chomang atum kethan atum ateng pulo tangte, neli ta thek ende. Ta Chomang atum sonlok si kethan, sonlok si ketok. An lake 576 pen 612 aningkan along si Waisong abang hadak kedodunlo. An amatsi la Waisong abang hadak dodundet apotsi lasi rechopi aphan le aneng kedok pusi bondi pilo bondok, pilo bondi bondok pen kilo arni abang ke. Hala rechopi abang, hala pulisi thekpik pusi pu. Chiklo hini arni hini pu kethan amatsi, an hapu langtha nang recho apot la theklongve ngi pu hapu lang rong aphi si, Waisong aphan nangpekat inghujoi pusi hadak Chomang atum kachethan. Ansi Waisong ke, dak ke Chomang nanghumdun, tebok het apot lapu Kopili pu parai ke nangkeduri noi, ha parai le dunnon pusi hapu ketoi. Lapu helo alam abang ke ahokpet ke. An lasi non labangso alam ajet suet apotsi itum kacharvo isi, kechingching isi abang ke chokche. Pinpomar atum ta aman papedovet anang. Lapen ke political keklem atum ta CEM keman, EM keman aman ta papedovet anang, Karbi lote Karbi lo. Kadokave ta chihili chihilai nangne, neli kipu abang ke. Lasi non Bidya Sing Engleng hei aphan kabisar ta aron damdedetlo. Hala kabisar vek nangji, ahokpet kehutji, keputji, lam kethan, lun kethanji, kethanji, kemumji pu atum abang, le ako bisardetlo, latum ta neng ithi penlo. Pulote Karbi atum ke, sot bondi, sot bondok kebi pu ke arlong kehom helo. Ako ko ke nelitum Bhoimenri ahavar ke arlong kehom pulo tangte, thepik akarbar abang. Hala abang ke adeng ta dunde, phan ta dunde, aso pen chepalam kedet, angjir pen palam kedet. Lapen ke batai si kehut, batai si keput, batai si kebisar ada jordet areng jor tangdet ta. Klem voiphak, klem voiphak pulo tangte, nang inut ke monit kalilo, munor kalilo, marat tanglo, mareng tanglo, marat, aneng mareng, aneng apot, lasa hem ke akor ta dam longle, ate ta dam longle, chiphu dam longle, chiri dam longle, lapen ke tisu ta dun longle, bangso ta dun longle, kam ta rap longle, jam ta rap longle, rong asi dorapet aling lelo, ajir adat ta pon longle, pu aphan si sot bondok kebi si ahem arlong kehom. An laso ahem ke, Ma labangso amonit abang, bang akoko kesar atum keklem ke, laso bondo kebi ahem amonit si nangplangji nangpiji. Kopisi nangplanglo, halabangso amonit abang phuvoilo. Keduk kelak chingki athai ave, chethan athai ave, phu phrat labangso amonit abang ke, lasi Karbi atum ke kachardom akeng che-ot kertang pu, dak helo bang ako bisar ebi. Ansi, ha rong asar rup asar aphan, akeng ardom hop, aphu tongdam hop, pini pen ke monit manpo, munor manpo, sot ne pejok non, sot bonti, sot bondok pen, ne lu non ne pejok non, nangtum nangkehom arlong ta arnam pu thujir ra, anke ne ta choklem me nangpo, chodam me nangpo, ingchin ardi ne piri non, arlong ardi ne piri non, ingchin ardi ne pipe, arlong ardi ne pipe, jarpo pevang, jarpi pevang ra. E yo, deta ne neng kehang aling pharkong atula ason, kang ingjar phoi nangpo, ne neng kehang aling pate langlong nangpo. Apot, sar, pini pen ke nang ko-an ma adai nang-enji, areng nang-enji ta, nang adai nang-en non, pupo. An lasi, lasi hala vet votsu pen batai serkep ke, ketheng vot vut kali. Hala ke, sot bonti sot bondok kephlok si batai serkep kesap. Pini pen ke monit manpo tangho, munor manpo tangho. Pini pen ke, kethe manji, keding manji, recho thenglo, kethe thenglo. Hem isi rit isi ta. Kethe alam kroilo, keding alam kroilo, api alam chekroipo, apo alam chekroipo, chekle alam, anengpi alam, akorte, amuti, a-ik, a-ek, amu, abong, api, apo, apunung, apuru, a-ong, ani alam kroipo tangho. Sar kengri lar kengri nangchongdu hoplo jo. Pupo ansi pini bonti phlokpo de, bondok phlokpo de. Sot bondok bibelo, sot bonti, sot bondok bibelo. Pupo phlokpo, an lasi laso arni hem pangthir tekangji. Arbung pangthir, arphe tekang pangthir tekangji. Vojon thom, abur matha tekangji hadak. Hem isi aphan dak pangtang hak pangtang tekangji. Ansi lason amonit atum si nangplangpo, ne la-an set nephan ne kevi apot ne monit nang, ne si kemenei nangmanji pu kem nangchingbai thupo, an laso amonit si nangplangji nangphi tangho kut ke. Lasi, la sot bonti sot bondok kebi ke isi ke keme, isi ke kaheno. Anem ke-en monit atum aphan. An lasi non abang lahai angdeng ande ledet lang si ilitum abang ke, bisar taptap bisar phuphu detlo Bidya Sing Engleng aphan abang ke. An hala besi thu-ong te, keklem tap thu-ong ta Bidya Sing Engleng abang ta pilo ne puji. Lasi, kadokave aphan chorolo, pini abang ke neli labangso alam peklarlo, lasi Karbi atum kebisar nangji angdeng, kebisar nangji anghoi, kebisar nangji ke lapu helo. Lasi la pinpomar abang kethom aphan ta, serhong thom pusi nelitum kipu. Ta pinpomar ke kadokave ke bang serkep. Rongkhang bang phli, Lindok bang phli, Chinthong bang kethom, Lindok bang kethom. Amri Lindok bang hini, Dupen Nongkerla. An lasi Lindok bang serkep. Lasi ser ke, serhong thom pu kipu ke longri kethom aphan. An lapen ke, kadokave ke ser ke hong serkeplo. Lasi Lindok bang serkep pu kipu ta ladak helo. Lasi chomang atum si paklengpo abang ke, pakle ningje seta lake ningje pejoilo, chomang atum ke paklengkle. Chomang atum ke non het lang Karbi atum ke ako Rukathang Rongphar pen ta methang arecho. Lasi lungle lunglai mungri mungram nangkedo ta recho dolo. Lapen ke Arakan Paikan nangkedo ta recho dolo. An lapen ke dak Karbi Anglong ke non kengman adim ta ha chinlong binlong kedo ahut ta latum ta laso ta recho ke dolo, puthe chipithe chipiding thekthedet. Lapen recho hidi pu non ta dolang ha, recho langhe pu dolang ha jo, Umrongso. Hadak ta recho atum nangdolang. Pen dak Rongkhang ta non dak le nangkekim kali, ko Rongkhang Sepho Lingrum pu dolang. Lake non Meghalaya mandetlo, tapat arong athak. Lahai nangkekim lang. Lasi itir ke prongji prungjam ron mai nangkepo hala Mosora kehir along le nanglitum arjunoi. Hala dak lo tangte ilitum kithi kepho kejang kepho. Dihu isi, longhu palamthe, longbur palamthe pu kithi kejang ong apotsi Karbi Karbak atum kachingrum thekthe si recho ni nedetlo. Non kachingrum tu thek dak Rongkhang recho kethe ansi Karbi Karbak atum kachingrum theklo. Lasi recho aman kethe aman aphan ke bang pak ta kipu pinrem redet nangji, lale avedetlo pulote bisar ke-ot kedar ke-ot abang ta avelo, non ta Karbi pu abang nangkepu bomlang abang ke recho kethe atum abang tu thip lesilo. Lasi kurvangthu kadokave arat aphan ta nanglitum kamatha pangchimji aphan neli nangchoningrilo, kardom.